hodi Filho no hodi Espíritu Santu sira naran. Na'i Jesus Kristu nia grasa, Aman Maromak nia domin, hamutuk ho Espíritu Santu horik ho imi. Haraik ksolok di'ak ba ita atu sarani sira, tulun sira tuir dalan maksoin ne'ebé hasai sira husi sala nia okos. Lia husi livru profeta Zacarias. Na'i ko'alia nune'e: Siaun nia oan-feto haksolok bá. Jerusalém nia oan-feto hananu haksolok bá. Ba sarani sira iha Roma. Maun-alin sira, Maromak nia Espíritu horikarik ho imi, la'ós sasán rai nian mak ukun imi, maibé Espíritu mak ukun imi. Horik ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Mateus. Jesus dehan tuir nune'e: Ha'u hahi'i ita ha'u Aman, lalehan no rai nia Na'i. Tan ita subar lia-loos sira ne'e ba ema matenek no boot sira, maibé ita haklaken ba ema ki'ik sira. Entaun agora ita iha domingu baibain, domingu 14. Wainhira ita to'o domingu 37, deskulpa, 34, ita kompleta, ita bolu kalendáriu liturjia ninian, ita tama ba iha tinan ne'ebé tuirmai. Tomak Na'in haraik bensaun ba imi, Aman, Oan. Misa hotu.